Республикаын котыртлісны «Безопасная Арктика-2023» ведомствояс коста велӧдчӧмъяс. Тайӧс пӧртӧны президентлӧн тшӧктӧм серти Арктикаса регионъясын. Тренировкаяс нуӧдісны Усинскын мусир биару овмӧсын. Таӧдз велӧдчӧмъяс кежлӧ дасьлун йылысь регионса веськӧдлысьяс видео пыр юӧртісны Россияса МЧС министр Александр Куренковлы. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Уважаемый Александр Вячеславович, органы управления сил и средств Коми республиканской подсистемы единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций, проведение учений «Безопасная Арктика-2023» готовы. Юралысь юӧртӧ дасьлун йылысь Россияса МЧС министрлы. Та кадӧ пожарно-спасательнӧй юкӧнъяслы воӧ индӧд: колӧ кусӧдны би, мый ытнитіс мусир видзан бакъясын. Биыс вермас ӧдйӧ паськавны, колӧ регыд здукӧн кусӧдны. Медым мусир эз удит киссьыны муӧ, кӧні медся ёна ыпъялӧ би, тайӧс туялӧны сынӧдсянь авиационнӧй система отсӧгӧн. Пожарно-спасательнӧй юкӧнъяс нуӧдӧны зэв кывкутана учениеяс. Мусир видзанінын неминуча вермас лоны быд здукӧ, и колӧ лоны дасьӧн кусӧдны бисӧ уна сё метра пасьталаын. Та могысь и колӧны тренировкаяс. Цели и задачи учений достигнуты. Отработано тушение пожаров в резервуаре в зимних условиях, отработаны современные подачи воды и пены, защиты соседних резервуаров. Учениеяс нуӧдісны президентлӧн индӧд серти, мед донъявны, кыдзи службаяс ӧтвылысь вермӧны пырӧдчыны неминуча бырӧдӧмӧ да кыдзи артмас ладмӧдны удж Арктикаса регионъяс костын. Тренировка нуӧдісны ӧтпырйӧ Коми, Чукотка, Ямало-Ненеч да Ненеч кытшъясын, Саха-Якутияын, Красноярск, Архангельск да Мурманскын и Карелияын. Татьяна Супряткина, «Юрган» телеканал.